dore wumvise uku niko bazacuranga igisirimba. Iki nicyo jewe nshinzwe igisirimba mwisi. Twumvikana kandi ibyo si ibyo sinza nivuga sindi inyabo. Ibyo niko kuri ko mu mutima kandi Yesu yarabimpaye neza arabimpa. Uku ngo gacuranga iki nicyo gisirimba, ibindi mubamo sinza mbimenye. Mureke guseka ntarwenya tana blague dufite. Kandi ga Bibiliya yaravuze ngo hari abahanuzi bato n'abahanuzi bakuru. Icyo Bibiliya yavuze no muri ubuzima niko bimeze. Zambi babwira twumvikane mutuze hano hantu mutuze. Ntabwo twoviriya ngo tuze gutera urwenya, ntarwenya dufite mu zukuri. Ntarwenya dufite. Buri muntu Imana yamuhaye impano ye. Arimo mbaza abantu bushize hari ukuntu basigaye bacuranga none ukamusanga abana 10 bari Burundi, kabaracuranga kimwe n'abana 10 bari Uganda, bagacuranga kimwe n'abana 10 bari Nairobi. Kibaza ngase uyu mwuka niwo Imana yatanze impano buri muntu imuheza ku murongo we. Ibi bintu abantu bo ba uniforme abana bavutse ku bagore n'abagore batandukanye bagasa. Abantu bose uziko ari abantu bapfiriye mu bandi, uziko ari abantu bapfiriye mu bandi barapfa. Umuntu yazazuka agasanga jewe Imana yampamagaye yuko anje ngapfira muri Kristo. Impano y'Imana buri muntu muri we
ibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora. Inyoni zarorotse mu kirere, amafi yo mu nyanja yaragwiriye. Inyoni zarorotse mu kirere, amafi yo mu nyanja yaragwiriye. Wibaza ko mbikunda kurusha, bigatuma wibaza ko mbikunda kurusha, bigatuma uzibere. Zaguhama ongere
byakunze. Bwana sifiwe. Kubera ko abantu ari benshi barasa n'ababyigana bagasakuza, ariko si ikibazo, niko iyi nzu ingana. Bwana sifiwe. Gusa igihe bizaje bishoboka ko abantu batuza nibyo byiza, kugira ngo tuze kumva abahaye bavuga. Amen. Timuruzi muri ibi bintu biboneka, nimwe Imana itagaragara izizira, nimwe haza habonekera Imana. Imana ibi biboneka tuza tubona ko bimwe bihengamye ibindi bigororotse, ariko nyine muri ibi nimwe Imana izizira. Kandi ni umwami azazira aho ashakiye. Bwana sifiwe. Ugize amahirwe muri uko kuza kwe akamubona akamuhabwa akagubwa neza. Amen. Tugiye kwakira amateraniro, sinje wayoboye, ariko niko kunganira mwene data watuyoboye. Nagize amahirwe atangaje yo kuva Iwacu mfite umunezero. Ugerana hano ubukuru bwo mu mwuka ntawomenya umukuru pi. Icyo nivugira nje ni ubukuru bwo mu myaka, nabwo buza budufasha gutegeka iby'umwuka. Apana ubwo mu mwuka, ubwo mu mwuka buzwe na Yesu. Uko noba ndi muremure n'imyaka myinshi, ariko mu mwuka ndi muto. Gusa imyaka y'umubiri izifasha umuntu gutegeka ibyo yatekereje. Haleluya. Ubu mwumvega Imana hari igitangaza. Njewe nibwo gusa numvishe ko bacuranze neza, kandi nibwo numvishe ko Yesu ageze hano, nubwo nari nezerewe. Ntiwumva Imana uko izigira. Amen. Kandi n'igihe mwabyinnye mukora n'ibindi, ubu nibwo mbonye ko mubyinnye neza, uwoganije. Undi yabibonye kare, undi azobibona n'akazi rimwe twaratashe n'iyinga. Niko bizabigenda. Reka tugire Yesu gutya. Haleluya. Kubera iyo mpamvu, kugira ngo mu gitaramo tutarambirana, mureke uyu mugabo asubira. Twebwe abigisha tugira ikibazo kimwe, tawo tubwira ngo igisha kurya wigishije ngo usubire ubishobore, haba nubwo byogenda gute. Ariko umucuranzi ngira ngo Yesu urakabikora. Kwa kundi subira ubigire gutyo. Kandi namwe turabakiriye, ubishoboye aze tunezererwe Imana. Imana ibaho umugisha.
Eka dusenge ariko ndazina jenyine haguruka dore wumvise uku niko bazacuranga igisirimba iki nico jewe nshinzwe igisirimba mw'isi twumvikana kandi ibyo si ibyo sinza nivuga sindi inyabo ibyo niko kuri ko mu mutima kandi Yesu yarabimpaye neza arabimpa uku ngo gacuranga iki nico gisirimba ibindi mubamo sinza mbimenye mureke guseka ntarwenya tana blague dufite kandi ga Bibiliya yaravuze ngo hari abahanuzi bato n'abahanuzi bakuru icyo Bibiliya yavuze no muri ubuzima niko bimeze zambi babwira twumvikane mutuze hano hantu mutuze ntabwo twoviriya ngo tuze gutera urwenya ntarwenya dufite mu zukuri
tarwenya dufite. Buri muntu Imana yamuhaye impano ye. Arimo mbaza abantu bushize hari ukuntu basigaye bacuranga, none ukamusanga abana 10 bari Burundi, kaba baracuranga kimwe n'abana 10 bari Uganda, bagacuranga kimwe n'abana 10 bari Nairobi. Kibaza ngase uyu mwuka niwo Imana yatanze impano buri muntu imuheza ku murongo we. Ibi bintu abantu bo ba uniforme, abana bavutse ku bagore n'abagore batandukanye bagasa. Abantu bose uzi ko hari abantu bapfiriye mu bandi, uzi ko hari abantu bapfiriye mu bandi barapfa. Umuntu yazazuka agasanga jewe Imana yampamagaye ko anje ngapfira muri Kristo. Impano y'Imana buri muntu muri we agira ibintu bihumbi bituma yobawe. Bana gusa ngiye gusubira gusirimba, Imana igumugisha. Kandi jewe sinzanire ku bintu byinshi Mumateraniro. Sindi ba Kidumu ni uzugera mu ijuru akabaragarutse. Perezida wacu uvuye hano yikoza hejuru ngo kera azanya makuru yo ko ba Yesu. Nyabushoshi biti wanje yagera gutya ahumiriza ngo kera ndabonye. Nije gusuza ubona bitinze ariko naje. Twumvikane ntabwo twadukina. Ariko naje iyo mfashwe babwije ukuri ndi imbere y'Imana yampamagaye. Inza mpishurirwa sente gusa. Kandi kimenye n'ikimenyetso. Kera natoye. Taracuranga sente nakanasobanura amandiko. Umvaga abakobwa b'imbarara sinzi ibibazo mugira. Ngacuranga kuzajya twari tugeze. Uzamura. Share naza dusirimba. Zamuka. Zamura kiboto. Amahoro yacu ni wewe, kunesha kwacu ni wewe. Tutagufite tumeze nk'abandi bose. Uri Imana yacu iraneze Yesu, ariko tugufite ntawaduhangara. bakubwiye ngo ubushake bwawe ari bwo bubabana, ntawadukoma mu nkokora. ibintu byose biri bukogwe hano hantu data, ntawadutekerereza ikibi bibe bivuye kuri
mwana w'Imana ihoraho. bibe bivuye kuri wowe data. Abagabo bavuye hirya no hino, Imana igira neza, Imana ikomeye. abamama bava hirya no hino, Imana igira neza, Imana ihambaye. urubyiruko ruva hirya no hino, Izina ryawe nirikomeye. abakozi bawe bava hirya no hino. Amaso yawe ari kuri twebwe Yesu. Twaje gutega amatwi icyo tubwira. Amaso yawe ari kuri twebwe Kristo. Ni wowe wapfuye Dukomeje urazuka, guca bugufi mu mitima yacu Yesu. natwe turiho kubwo wazutse. Ari wowe ushirwa hejuru Mwami Yesu. Nubwo ifatiro zonyeganyega, Ubwenge bwawe burakenewe muri ano isi igahinda umushyitsi, ntabwo dufite ubwoba bwo guhamya icyo wakoze. Mwami Yesu. Turabyemera n'imitima yacu irabyemera yuko hari icyo wakoze ku buzima Ibyo bwacu. dukora byose Yesu, Twari kure cyane tubikore Yesu, bivuye ku mutima. Kabari twari habi, wakoreye twari Imana. kure. Tubikore bivuye kuri wowe data, Uradukurura utwigiza hafi yawe. Mana yacu. Ni nayo mpamvu bamwe muri twe bahaye Igira impano, neza, Imana ikomeye. uduha impano tutabikwiriye Imana Kristo. ihambaye. Bamwe bahaye kubwiriza ubutumwa Izina bwiza, ryawe Yesu. abandi bahaye kukuririmbira. Izina ryawe, Data. Lapile kari ya sileva, Mana yacu. notre de gavariza la preya goma, delaba antine variza la kos, kini bahati levariako. Turagushima data kuhoraho, ingoma yawe tizahanguka, Uhimbazwe. ingoma yawe ni ibihe bidashira.